Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak, tolong Inok manuangkan jo dunsanak. Kalau nan musibah lah acok kali di awak, khusus sajo dulu untuak di Ranah Minang. Galodo, gampo, likuifaksi dan macam-macam. Itu kasado-sadonyo tu tamasuak basabab bakarano juo sahubungan gala niniak, mamak, gadang, basa, basuah, basuluah, bendang, nan barek batang kayu tu. Jadi sabutan pasambahan kato tu nan batang kayu niniak mamak tu lah kanai pancuang. Nan rantiang ko labiah tabaka, nan daun labiah gugur, nan buah ndak babuah lai doh, jankan ka bungo nan patuik dimungkin ka disabuik. Jadi itu ulah ka menyepelekan kaderisasi dan penyadaran manjalang manarimo gala datuak pangulu dan khusus di urang ampek jinih dan jinih nan ampek lah. Datuak, pangulu, pandito, monti, malin, dubalang, cadiak pandai, angku jo tuangku, sarato mande, puti, model itu. Jadi, silakan berkoordinasi di lapangan. Kalau berkas-berkas, rujuk-rujukan, kurikulum, nan bagai-bagai itu lengkap tu di YouTube ambo. Bisa dibuka. Kalau untuak sekilas di Facebook. Di Facebook ambo dak baitulah bana lo kini ko doh lai. Ma-share video di Instagram pun indak pulo doh, karano indak efektif. Jadi ambo labiah mamiliah jalur YouTube, chatting dari YouTube. Ko sambia mandanga lagu Kintani, wah, kamanakan kito. Model itulah kiro-kiro tu dunsanak. Kalau untuak jenis usaho ambo, ko di siko, di Bandar Lampung Kota. Nah, masker kami ko, kalau untuak yang ibu-ibu ko, ko ampek lapih ko, kareh model kera. Kalau untuak apak-apak, batiak kalau model ko ko, oh, tamasuak tu, beg merah putiah, TNI, itu tu tigo lapih tu. Murah haragonyo sanak, paling-paling rato-rato 30 ribu, ndak samaha mangaleh di internet doh. Iko lah sekilas nan ambo simpan dalam kapalo ambo ko. Marawa, istilah-istilah marawa, ABSSPK, macam-macam lah istilah di Minang tu kan. Jadi, silahkan dunsanak tindak lanjuti, kalau lah mangikuti petunjuk nan ambo sampaikan tadi tu di YouTube ambo. Informasi YouTube ambo tu, lain, ado namonyo tu mah, Andi Khalifah ABSSPK. Klik sajo di Google YouTube. Silakanlah tu. Kalau channel Google ambo nan lamo, namonyo Andi Rajo Minang, tapi itu ndak usah di-like, ndak usah di-subscribe. Kalau nan ka di-like, nan di-subscribe, nan ka dikomentari, yang channel YouTube ambo nan baru ateh namo Andi Khalifah ABSSPK. Tarimo kasih banyak sanak. Maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ko nyo alamat ambo. Ambo main transparan ni sanak. Sia nan ka maago-ago ambo, sia nan taragak ambo, silahkan jo lah datang kamari, apo nio tu surang-surang. Ambo baru-baru insaf ko, jan dicubo-cubo panciang lai, kalau ndak ka bataruih-taruihan, elok-elok se lah mangecek kalau jo ambo ko. Lah jaleh tu sanak.